Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a konin, tuni nisim 18 Phallha, kum 2025 nikho in jong, vannoi thusoh dangdang ho, Thadou pao a ngailhahna nanei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Security hon Ukhrul gam a ni nga anti-poppy drive abolnauva chun, acres 436 lang kani lei ana vatchai uvin ahi. Saibol AR outpost chu lhangmi Yongkhul Saisim Saibol nupi hon ana suse tauve. Hiche lhang hi Maring Kuki te chenna lhang ahin, eiho Kuki nation pomdan kitoh lou jeh a 1980 vel a Naga ana belkha u ahi e. Yongkhul kho a pat chu Ukhrul gamgi jong kimu ahitai. Chule anoi langa iche suh le, Yongong pok a umin Burma border Thadou Kuki kho Teljang toh naicha ahitai. Burma boi jeh in Teijang langa sopi ijat ham khat jong Saibol khosunga galjam ahiuvin, sopi Maring ten jong Kuki che ahi jal in ngailu tah in aumsah uve. AR camp kisuhsetna jeh hi ahile, gehna damlou kipo khat asuh ngong kai den jeh uva thilo ahi, hijeh a chu lunghan husa na camp asuhset peh u ahi. Achesa Thursday 13 November ni chun Mr. Thangminsat Mate, SO Totong Mate, Leitan Village, Moreh Ago Higher Secondary a kai chu school sports a agachena a, inlang ahung kile tapon, aloi apaite in jouse jong agakivet le aumpon, hijeh chun koitobang amukha achena hi iumkha ule lungset tah in anoiya number kipe ahin, eihetsah uvin tin kahung tauve. Insung mite a kon thulut ahin, phone number chu ahile 6009675396. Hichan chu hi tunlhah a Thinglhang News nei u. Muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.